Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Фембӕлд олимпион чемпионтимӕ. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Таймӕзты Артур ӕмӕ Хуыгаты Алан. Ног ифтонгадимӕ кусыны тыххӕй мидхъуыддӕгты министрад цӕттӕ кӕны специалистты. Республикӕйы ӕххӕст цӕудзӕн программӕ «Ӕдас горӕт». Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстыты фӕдыл дзырд цыд мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдары брифингы. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймӕзты Артур ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы парламенты депутат Хуыгаты Аланы. Дзырд цыд ӕмгуыстады фӕдыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй дыууӕ ӕфсымӕрон республикӕты ахастытӕ кӕндзысты фидарӕй-фидардӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕгас цу загъта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонмӕ цы ӕрцыд, алы хатт дӕр адӕмы хсӕн сӕвзӕрын кӕны стыр цымыдисдзинад, уӕлдайдӕр та фӕсивӕды ӕхсӕн, кӕцытӕ сӕрыстыр сты нӕ зындгонд ӕмзӕххонты спортивон ӕнтыстытӕй ӕмӕ архайынц уыдон фӕзмыныныл. Где бы мы ни находились, в Москве на площадках Государственной Думы или на пьедестале Олимпийском, мы все один народ. Хочу поблагодарить главу Северной Осетии Вячеслава Зелимхановича за ту работу, которую вместе проводим по созданию единой комиссии, единой, значит, общей нашей комиссии по развитию осетинского языка. До сих пор у нас параллельно работали эти комиссии. Мы пришли к единому мнению, что это абсолютно недопустимо. Осетинский язык, он один и в Северной, и в Южной Осетии, поэтому и комиссия одна должна быть, и развитие осетинского языка, она должна быть развиваться в одном направлении, в направлении как бы общей нашей Осетии, а не по отдельности. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕхсӕн хицӕн къабӕзты рагӕй хъӕуы бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын ӕмӕ дыууӕ республикӕйы къухдариуӕгад дӕр активонӕй архайдзысты уый фӕдыл. Президент фехъусын кодта, зӕгъгӕ, сӕ зӕрды ис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттимӕ фембӕлын. Уыдон ӕрӕджы ахуыр кӕнын райдыдтой ног бӕстыхайы, кӕцы арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта, уыдон хӕрдзтӕй. Вы, как депутат Государственной Думы, конечно же, голосовали за тот бюджет, где была статья помощи Республике Южная Осетия. И хочу через вас передать всем депутатам огромное спасибо за эту поддержку депутатам Государственной Думы. Ну и, конечно, огромное спасибо руководству Российской Федерации, президенту Владимиру Владимировичу Путину, представителю правительства Дмитрию Анатольевичу Медведеву и всем тем, которые причастны к развитию Республики Южная Осетия. Паддзахады сӕргълӕууӕг Таймӕзты Артур ӕмӕ Хуыгаты Аланы фӕхуыдта концертмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн Российы Федерацийы президент Владимир Путины фарс балӕууыны нысанӕн. Я думаю, что вы посетите этот концерт, и это для молодежи тоже будет таким стимулом для того, чтобы активней проявлять свою гражданскую позицию, когда речь касается выборов президента Российской Федерации. Потому что судьба Республики Южная Осетия напрямую зависит от судьбы Российской Федерации в целом. Мы считаем себя одним целым, мы считаем и как президент, и как гражданин. Я считаю, что Южная Осетия должна быть в составе Российской Федерации. Осетия должна быть одна, а не разделена на две части. Это абсолютная моя человеческая позиция и позиция как политика, поэтому нам очень важны выборы в Российской Федерации. И, конечно же, нам нужен сильный лидер в Российской Федерации. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм никуы ферох кӕндзысты сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы ӕппӕт рӕстӕджыты дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр къухдариуӕгады ӕххуыс. Мы не можем забыть, что именно благодаря России были введены миротворческие силы трехсторонние, которые остановили бойню. Именно благодаря России в 2008 году агрессор Грузия была принуждена остановить войну, принудили к миру ястребов войны грузинских. И, конечно же, уже после 2008 года, да и до сегодняшнего дня все это развитие, в том числе, я уже упомянул, в университете, да, театр, дороги, инфраструктура полностью, конечно, это благодаря Российской Федерации, непосредственно благодаря, конечно, президенту Российской Федерации. Тут не может быть других мнений. И народ Южной Осетии, конечно, это помнит и уверен, что как раз ни один человек не останется безучастным в выборе президента Российской Федерации, будучи гражданином Российской Федерации. Таймӕзты Артур йӕхирдыгӕй фарс бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат уӕвгӕйӕ, уый хъахъхъӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ йӕ адӕмы интерестӕ дӕр. Народ Осетии – это один народ, и я считаю, что я также представляю интересы Южной Осетии в Государственной Думе, потому что мне не безразлично и молодежь Южной Осетии, и народ Южной Осетии. И сегодня приехал с огромным удовольствием, потому что мы открыли ресурсный центр добровольчества, волонтерства. И я хочу, чтобы ребята с Южной Осетии почаще приезжали, общались, делились опытом друг с другом. Вместе также подготавливали программы для получения грантов. Я хочу, чтобы в проведении всех мероприятий в плане патриотизма, в плане экологии или медицинского направления, всех вот этих направлений, чтобы они как одна семья должны участвовать во всех этих мероприятиях. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ олимпион чемпионтӕ дарддӕр фембӕлдысты студенттимӕ. Уый тыххӕй бацыдысты университеты ног бӕстыхаймӕ. Уазджытӕ сын радзырдтой се спортивон царды тыххӕй. Фембӕлды тыххӕй у Оттаты Аленӕйы репортаж. Президент Бибылты Анатолий зындгонд спортсментимӕ, Олимпион хъӕзтыты чемпионтимӕ иумӕ бабӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет хъӕздыг у йӕ традицитӕй. Нӕ республикӕйы иунӕг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст фесты бирӕ зындгонд адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ кад кӕнынц не взонг республикӕйӕн. Уыдон нымӕцы сты ӕрмӕст интеллигенцийы ӕмӕ политикӕйы минӕвӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма спортсментӕ дӕр, уыдоны хсӕн Рӕмонты Сослан дӕр. Спасибо руководству Российской Федерации и лично Владимиру Путину, руководству Республики Южная Осетия, лично Анатолию Ильичу Билову за этот прекрасный университетский комплекс. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон университеты бӕстыхай у рӕсугъд, фӕлӕ сӕйрагдӕр рӕсугъд кӕнынц студенттӕ сӕхӕдӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуысы фӕрцы нӕ республикӕ размӕ цӕуы, арӕзт цӕуынц социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Паддзахадон университеты ног бӕстыхай дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон стандарттӕн. Студенттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн ам арӕзт ӕрцыдысты куыстӕн ӕмӕ ахуыр кӕнынӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ студенттӕй домдӕуы, цӕмӕй хорз ахуыр кӕной ӕмӕ райсой стыр зонындзинӕдтӕ. Хочу вас поздравить с, наконец-то, началом вашей учебы здесь, уже в новом здании, прекрасные аудитории, прекрасные люди, которые преподают, и прекрасные молодые люди, которые учатся. Для нас, что самое главное, показать результат. А результат, он может быть только один. Великолепная, хорошая учеба. И результат этой учебы, то есть наши молодые люди будут представлены во всех сферах жизнедеятельности здесь, в нашей республике, но и, может быть, которые поедут учиться уже добывать более серьезных знаний в других учебных заведениях, может быть, Российской Федерации, может быть, дальше где-то за рубежом. Но все-таки база, основа, которую вы здесь берете у ваших прекрасных преподавателей, я думаю, что это будет способствовать дальнейшему вашему, дальнейшей вашей, в принципе, самореализации. Олимпион хъӕзтыты ӕртӕ хатты чемпион, Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймӕзты Артур арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн, ног бӕстыхаймӕ кӕй рахызтысты, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, студенттӕ сты стыр тых, уымӕ гӕсгӕ хӕсджын сты алыхуызон ӕхсӕнадон мадзӕлтты хайад исын. Я сегодня всю свою политику, всю свою работу выстроил на том, чтобы помогать подрастающему поколению. Недавно мы открыли в Северной Осетии ресурсный центр волонтерский. Это центр подготовки наши старшие знают, называлось на осетинском языке «зиу». Это означает то, что если по соседству жила вдова или бедная семья, то соседи не имели права прежде начинать работу у себя дома, если не помогали своему соседу. Поэтому вот эти дела мы уже, конечно, стали забывать. Но дело не в этом. Президент Владимир Владимирович Путин объявил 2018 год годом добровольца и волонтера. Что я хочу сказать? Это именно та площадка, на которой вы должны обучаться, правильно подготавливать программы, и чтобы через эти программы получать гранты. А вот благодаря вот этим грантам проводить те мероприятия в плане патриотизма, в плане волонтеров спорта, потому что волонтеры спорта проводят все эти спортивные мероприятия. Волонтеры-медики также должны выезжать до отдаленные села, также получать квалификацию и чтобы помогали гражданам и Южной Осетии, и Северной Осетии. Лично я с большой радостью и с большой уверенностью всегда приезжаю в Южную Осетию и провожу здесь время. И поэтому и вам, и руководству отдельно большое спасибо. Что касается студентов и молодежи, то я так, честно, искренне вам хочу пожелать удачи, успеха. Я вот смотрю сюда на вас, вы такие молодые, заряженные. И хочу вам пожелать терпения, сил, потому что неважно в спорте, в учебе, в бизнесе, в политике, где надо трудиться. А труд, он на самом деле достойный труд, он рано или поздно вознаграждается. И поэтому я вам хочу еще раз пожелать усердия, чтобы вы не ленились и у вас все получится. Успехов вам! Уазджытӕм студенттӕ лӕвӕрдтой фарстытӕ, зӕгъӕм, куыд сын бантыст спорты ахӕм стыр бӕрзӕндтӕм схизын. Уыдон дӕр радзырдтой се нтыстыты фӕдыл ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, царды ӕнцонтӕй къухты ницы ӕфты. Фыццаджыдӕр хъӕуы размӕ тырнын, райгонд хъуамӕ уай хъысмӕтӕй ӕмӕ нын чи ххуыс кодта ӕмӕ кӕны, уыцы адӕймӕгтӕй та бузныг уӕвын. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ паддзахадон университеты ног бӕстыхайы фыццаг уазджытӕ кӕй систы Таймӕзты Артур ӕмӕ Хуыгаты Алан. Уататы Алена, Куыдзиты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Программӕ «Ӕдас горӕты» фӕлгӕтты нӕ республикӕйы фӕндӕгтыл ӕвӕрд ӕрцӕудзысты видеокамерӕтӕ. Ног ифтонгад барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕн ӕххуыс кӕндзӕн фӕндаджы змӕлды фӕтк хъахъхъӕнынӕн. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ репортажы. Азы фӕудмӕ республикӕйы фӕндӕгтӕн сӕ 70 процентыл ӕвӕрд ӕрцӕудзысты видеокамерӕтӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органты куыст фӕхуыздӕр кӕныны хъуыддаджы программӕ «Ӕдас горӕтӕн» ис ахсджиаг нысаниуӕг. Ӕххуыс сын кӕны фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд куыд ӕххӕст цӕуы, уымӕ цӕст дарынӕн. Хуыздӕр кӕны ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕныны куыст дӕр. Этот вопрос не решается, естественно, не в один день, не за один месяц, потому что это глобальная программа. На сегодняшний день президент Республики Южная Осетия Анатолий Ильич Бибилов уделяет этому вопросу пристальное большое внимание. Представителям силовых ведомств, в частности, руководству МВД, то есть мне поручено, чтобы мы этот вопрос проработали с профильными специалистами, специалистами, естественно, в этом направлении, которые разработали бы и проработали и посчитали, сколько это нам обойдется, потому что, естественно, это все упирается в финансовых средствах, что позволит улучшению работы и во многом будет способствовать отслеживать и регулировать там, правила дорожного движения и работу правоохранительных органов в целом. Ныры рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министрад кусӕгон фембӕлдтытӕ уадзы профилон специалисттимӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы уыдон бавдисдзысты нывӕзт. Нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм видеокамерӕтӕ самал кӕныны тыххӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Нами проводится работа, рабочие встречи с профильной компанией, со специалистами, которые подсчитывают, и в ближайшее время они нам представят примерный план, чтобы нам помогло уже посчитать и в ближайшее время приобрести вот эти камеры, камеры высокого разрешения. Ну, мы будем их монтировать в ключевых развязках на выездах из города и в основном на перекрестках. Программӕ «Ӕдас горӕт» уадзын райдыдтой цалдӕр азы размӕ. Уӕды рӕстӕджы ӕвӕрд цы камерӕтӕ ӕрцыдысты, уыдонӕй бирӕтӕ фехӕлдысты. Ныр мидхъуыддӕгты министрад уыдон ногӕй сцалцӕг кӕндзӕн. Вот этот вопрос находится на контроле президента, у правительства. Есть уверенность, что в ближайшее время Вот этот безопасный, программа «Безопасный город» будет функционировать, и поэтапно будем его наращивать. Ног ифтонгадимӕ кусыны нысанӕн мидхъуыддӕгты министрад цӕттӕ кӕны уӕрӕх профилы специалисттӕ. Уыдон ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Иу ныхасӕй программӕ Ӕдас горӕт ӕввахс рӕстӕджы архайын райдайдзӕн нӕ республикӕйы дӕр. Четкъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ныр мӕйы бӕрц куыст цӕуы Згъудеры уӕлмӕрд бафснайыныл. Уый асыгъдӕг кӕнын хъӕуы бӕлӕстӕй ӕмӕ къутӕртӕй. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий цыд уырдӕм ӕмӕ федта, ӕфснайӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Темӕ дарддӕр кӕны Чертхъуты Регинӕ. Президент Бибылты Анатолий абон федта Згъудеры уӕлмӕрды ӕфснайӕн куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уый. Горӕты администраци уӕлмӕрд асыгъдӕг кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдта мӕйы размӕ. Ам афтӕ бирӕ бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕ ӕрзадис, ӕмӕ хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕн сӕхицӕн сӕ бон не суыдзӕн уыдон асыгъдӕг кӕнын. Куыстытӕ бакӕнынмӕ ӕрбаиу сты хъахъхъӕнады министрады ӕфсӕддонтӕ дӕр, мотоӕхсджыты, хъахъхъӕнады министрады хицӕн ахуыргӕнӕн ротӕйы ӕмӕ развӕлгъау дӕлхай ӕфсӕддонты артиллеристтӕ. Уыдон ӕххуыс кӕнынц уӕлмӕрды территори бафснайынӕн. Сыгъдӕгӕй кӕнынц бронӕй, лыг кӕнынц бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕ. Згъудеры уӕлмӕрды сӕ ӕнусон бынат ссардтой ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ систы Советон Цӕдисы хъайтартӕ, советон адӕмы фашистон Германӕй бахъахъхъӕнгӕйӕ. Ам ныгӕд сты Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы ирон адӕмы сӕрвӕлтау йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыцы хъайтартӕ дӕр. Афтӕ ма хуымӕтӕг сабыр адӕм дӕр. Фӕлӕ бирӕ азты дӕргъы уӕлмӕрд ӕфснайд нӕ цыд. Ныр ӕппынфӕстаг ацы фарстмӕ сӕ хъус аздӕхтой горӕты администраци ӕмӕ проблемӕ аиуварс кӕныны хъуыддагмӕ ӕрбаиу кодтой Хуссар Ирыстоны ӕфсады дӕр. Абон уӕлмӕрдӕй аластой 80 машинӕйы бӕрц брон, кусгӕ та кодтой 150 адӕймагӕй фылдӕр. Стыр бузныг хъӕуы зӕгъын горӕты администрацийӕн, кӕй ӕрывнӕлдтой нӕ уӕлмӕрдмӕ, махӕн стыр куыст кӕй бакодтой, уый. Стыр бузныг хъӕуы зӕгъын нӕ хъахъхъӕнады министрадӕн, кӕцы тыхтӕ радтой, цӕмӕй баххуыс кӕной горӕты администрацийӕн. Ӕмӕ мӕнӕ цы уынӕм, уымӕ гӕсгӕ стыр куыст ӕрцыдис. Ме афтӕ куы сисӕм, уӕд нӕ уӕлмӕрд дӕр нӕ культурон. Ӕмӕ ахӕм хъусдард кӕй ис, уый нысан кӕны ӕви ӕмӕ хицауад, администраци, хъахъхъӕнынады министрад кӕронмӕ кӕй ӕмбарынц ӕмӕ кӕсын кӕй хъӕуы нӕ уӕлмӕрдтӕм, ӕмӕ же бӕрӕг фӕтк кӕй хъӕуы вӕрын, уымӕ гӕсгӕ ӕвӕццӕгӕн ам цы хъайтартӕ ис, ныгӕд сты, мӕнӕ цы хъайтартӕ ныццагътой, 1920 азы, уыдон ӕвӕццӕгӕн уыцы бӕстӕ стыр бузныг дзурынц, абон йӕ тыхтӕм чи хардз кӕны ӕмӕ чи фснайы, уыдон. Стыр бузныг сын кӕй зӕгъын. Молодцы. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр сӕрмагонд ахаст ӕвдыстой уӕлмӕрдтӕм. Згъудеры уӕлмӕрдтӕ уыд ахӕм уавӕры, ӕмӕ бирӕтӕ ингӕнтӕм бацӕуӕнтӕ дӕр нал уыд. Уый фӕдыл цӕрджыты бирӕнымӕц хъӕстытӕ нӕ баззадысты ӕнӕхъусдардӕй. Черкъоты Регина, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстыты фӕдыл брифинг уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн. Уый ӕрсидт ӕвзарджытӕм, цӕмӕй 8 марты ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕххӕст кӕной се мбӕстагон хӕс. Брифингы тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Абон дунейон информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы радон брифинг. Раныхасы темӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕвзӕрстытӕ. Банысангонд ӕрцыд, нӕ республикӕйы районты дӕрддзӕф хъӕуты развӕлгъау кӕй схъӕлӕс кодта 3000 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ ӕвзӕрстытӕ уым кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Хъотайты Мария банысан кодта, 8 марты республикӕйы цӕрджытӕ кӕй хъӕуы активон ӕмбӕстагон позици равдисын, ӕрбацӕуын ӕвзарӕн фадгуытӕм ӕмӕ схъӕлӕс кӕнын. День голосования на территории республики откроется 13 избирательных участков. 4 из них откроются в каждом районном центре. Один избирательный участок будет в городе Квайса, 2 избирательных участка будут на военных базах российских и 6 избирательных участков откроются в столице нашей республики. Они будут располагаться в здании посольства Российской Федерации в Южной Осетии, в здании многопрофильного колледжа в Цхинвале, в здании Совета профсоюзов, а также в цхинвальских школах номер 1 в Московском микрорайоне, в 5-й школе и в 6-й школе. Ӕвзарӕн фадгуытӕ байгом уыдзысты райсом 8 сахатыл ӕмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзысты изӕры 8 сахатыл. Йе нӕниздзинады аххосӕй фадгуытӕм ӕрбацӕуын йӕ бон кӕмӕн нӕу, ахӕм ӕмбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕн хӕдзары схъӕлӕс кӕнын. Уый тыххӕй ӕрмӕст хъӕуы, цӕмӕй хӕстӕджытӕй исчи боны 2 сахаты онг куырдиат бадӕтта ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕм, цӕмӕй сын рӕстӕг уа ахӕм ӕвзарджытыл азилын. Голосовать на избирательных участках можно по документам, подтверждающим наличие российского гражданства. Это внутренний российский паспорт, заграничный паспорт и паспорт образца СССР, выданный до 6 февраля 1992 года. Кроме того, избиратели могут голосовать по просроченным паспортам, так как просроченный документ не лишает избирателя гражданства российского. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады информацимӕ гӕсгӕ ӕстдӕсӕм марты ӕвзарджытӕн сӕ бон у схъӕлӕс кӕной, сӕ хӕдзӕрттӕм кӕцы ӕвзарӕн фадыг уа, ӕввахсдӕр уым. Банысангонд ма ӕрцыд, ӕппӕт фадгуытӕ дӕр ӕдасдзинады нысанӕн кӕй ӕрцӕудзысты басгӕрст. Боны дӕргъы ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардзысты барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Афтӕ ма Гуырдзыстонимӕ арӕнтӕ дӕр ӕрцӕудзысты ӕхгӕд. Козаты Дзерассӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы президентон ӕвзӕрстытӕм ма баззад 2 боны. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕй уӕрӕсейаг ӕмбӕстаг чи у, уыдон дӕр хайад райсдзысты ӕвзӕрстыты. Абон ӕхсӕнадон змӕлд «Адӕмы ныфс» ауагъта президенттӕм кандидат Владимир Путины фарс балӕууыны тыххӕй тымбыл фынг. Нӕ республикӕйы фӕстаг рӕстӕджы иууыл тынгдӕр дзырд цы темӕйы фӕдыл цӕуы, уый у Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕ. Ацы темӕйы фӕдыл бафарстытӕ ауагътой паддзахадон телерадиокомпани «Иры» уацхӕсджытӕ дӕр. Владимир Путины фарс балӕууыны нысанӕн ма абон тымбыл фынг ауагъта ӕхсӕнадон организаци «Адӕмы ныфс» дӕр. Ацы аз ӕстдӕсӕм марты Уӕрӕсейы Федерацийы уагъд ӕрцӕудзысты президентон ӕвзӕрстытӕ. Хъӕлӕс кӕндзысты ӕрмӕст Уӕрӕсейӕн йӕхи мидӕг нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны дӕр. Нӕ республикӕйы ӕдӕппӕтӕй гом ӕрцӕудзысты 13 ӕвзарӕн фадыджы. Ацы цауы фӕдыл ӕхсӕнадон змӕлд «Адӕмы ныфсы» уӕнгтӕ ӕрӕмбырд кодтой инициативон къорд. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алчидӕр загъта йӕ хъуыды, сӕрмагондӕй уымӕн Уӕрӕсе цы нысан кӕны, уый фӕдыл. Ӕмбырд байгом кодта ӕхсӕнадон змӕлды лидер Гӕджиты Родион ӕмӕ ныхасы бар радта Харебаты Леонидӕн. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, нӕ республикӕйы цӕрджыты фылдӕр хай кӕй балӕудзысты Уӕрӕсейы ныры президент Владимир Путины фарс. Владимир Владимирович, ради которого мы сегодня собрались сюда, очень уважаемый человек Южной Осетии. Я уверен стопроцентно, что граждане Российской Федерации, проживающие на территории Южной Осетии, проголосуют единогласно, в этом нет никаких сомнений, и проголосуют за человека, который сделал очень много для Южной Осетии, для защиты нашей независимости, нашей свободы, благосостояния народа Южной Осетии. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы нӕм растдӕр Уӕрӕсе фӕдаргъ кодта йе ххуысы къух ӕмӕ нын банымадта нӕ хӕдбардзинад. Уымӕй уӕлдай ма ныры рӕстӕджы дӕр алыварсон ӕххуыс кӕны нӕ республикӕйы размӕцыдӕн. Ӕхсӕнадон змӕлды уӕнг Уалыты Вадим йӕ раныхасы Владимир Путины рахуыдта сабырадхӕссӕг адӕймаг. Уымӕн ӕмӕ нӕ зӕхмӕ сабырад ӕрцыд Владимир Владимиры фырт Путины фӕрцы. Народ Южной Осетии благодарен Богу за своевременный приход на политическую арену в качестве президента Владимира Владимировича Путина. Не было бы Владимира Владимировича Путина, не было бы России сейчас. Тем более не Южной Осетии и не Абхазии. Путин – это мир во всем мире. Фембӕлды рӕстӕджы ма ӕрӕмбырдуӕвджытӕ радон хатт ӕрсидтысты нӕ республикӕйы адӕммӕ, цӕмӕй сӕххӕст кӕной се мбӕстагон хӕс ӕмӕ хайад райсой ӕвзӕрстыты. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Абон дунейы нысан кӕнынц фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны службӕты архайд у ахсджиаг. Нӕ республикӕйы ацы фӕдыздӕхӕны архайы Югосетпотребнадзоры комитет. Йӕ куысты фӕдыл у Цуциты Фатимӕйы репортаж. 1983 азӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр 15 марты нысан ӕрцӕуы фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бон. Уӕрӕсейы Федерацийы уӕрӕхӕй нысан кӕнынц 1994 азӕй фӕстӕмӕ. Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны хӕстӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Югосетпотребнадзоры комитетыл. В течение года проводится огромная работа по защите прав потребителей практически во всех сферах жизнедеятельности. Это и объекты торговли, общественного питания, это объекты здравоохранения, объекты коммунальной гигиены, бытового обслуживания и так далее. Традицимӕ гӕсгӕ фӕлхасадон организациты хсӕн адӕмон федераци алы аз дӕр бабӕлвырд кӕны фӕлхасгӕнджыты бартӕ ӕппӕтдунеон боны тематикӕ. Ацы аз та уагъд цӕудзӕн ахӕм девизимӕ: Цифрӕйон базартӕ саразӕм раст ӕмӕ ӕнӕсайдӕй. Сегодня электронная коммерция является одной из таких направлений, которые очень активно развивается. По мере глобального развития вот, электронной коммерции, вовлечения в эту сферу достаточно большого количества потребителей, конечно же, есть и недобросовестные участники вот этого рынка, которые могут умело эксплуатировать правовую неграмотность потребителей в своих целях, которые может наносить уже экономический ущерб не только потребителям, но и, конечно же, добросовестным бизнес-сообществам. Базайрӕгты гъӕд ӕмӕ фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл хайады специалисттӕ ныры рӕстӕджы кусынц, йӕ гъӕд кӕмӕн нӕ бӕззы, ахӕм телефон рауӕй кӕныны тыххӕй цы хъаст балӕвӕрдӕуыд, уый фӕдыл. Купил, значит, телефон с недостатками. Сенсорный телефон, iPhone с недостатками. И до меня дошли слухи о том, что предприниматель задался вопросом, а почему именно в санэпидстанции разбирают наш вопрос. Вот я хочу обратить внимание вот этих предпринимателей на то, что здесь именно разбирают, комитет сам по себе называется как? Комитет по защите прав потребителей, в сфере защиты прав потребителей. Поэтому я хочу обратить внимание, опять-таки, нашего населения на то, что мы защищаем права потребителей. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл комитеты специалисттӕ курӕг сты адӕмӕй, цӕмӕй уой цырддзастдӕр ӕмӕ сӕ бартӕ фехалыны цау куы сымбӕлой, уӕд бахатой Югосетпотребнадзоры комитетмӕ. Если их права как потребителей нарушаются в объектах торговли, общественного питания, бытового обслуживания населения, это или обвес, или обсчет, или продажа им некачественных товаров, независимо от того, это продовольственные товары, это непродовольственные товары. Если их права нарушаются как потребителей, чтобы они обращались к нам. И чем раньше, тем лучше для них. Допустим, вот товаров технического, сложнотехнических товаров, там есть особые моменты, которые надо чем раньше решать, тем лучше, потому что в течение 15 дней они должны этот товар поэксплуатировать, чтобы выявить эти недостатки, и потом они могут в течение 14 дней вернуть этот товар без всяких экспертиз потребителю. Комитеты кусджытӕ азы дӕргъы бакӕнынц стыр куыст. Фӕстаг аз фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны комитеты кусджытӕ фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг кодтой 300-йы бӕрц объекты. 56% от общего количества проверок пришлись на объекты торговли, 23% на объекты общественного питания. Объекты бытового обслуживания населения составили 4%, и объекты платных медицинских услуг, это в основном у нас стоматологические вот кабинеты, которых немало в республике и в частности в городе, 14%. Вот такой объем работы был проведен в 2017 году. Нами принимаются, значит, меры административного воздействия на таких нарушителей, и эти предприниматели, значит, платят штрафные санкции в бюджет республики. Ну, если вот так проанализировать с предыдущими годами, то, конечно, динамика у нас положительная, нарушений с каждым годом становится меньше вот в сфере потребительских услуг, но еще есть над чем работать. Коцты Марина ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕткхалӕн цаутӕ дзӕвгар фылдӕр вӕййынц регистрацигонд чи рцӕуы, уыдонӕй. Ацы хъуыддаг баст у уыимӕ дӕр ӕмӕ комитеты кусджытӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ басгӕрстытӕ куы уадзой, уӕд уымӕй ӕртӕ боны раздӕр хӕсджын сты амалиуӕггӕнджыты бафӕдзӕхсын. Уыдонӕн та рӕстӕг вӕййы сӕ дуканиты тӕрхджытӕ сӕ гъӕд кӕмӕн нӕ бӕззы, ахӕм продукцийӕ асыгъдӕг кӕнынӕн ӕмӕ та сӕ басгӕрстыты фӕстӕ ногӕй сӕвӕрынӕн. Мы за то, чтобы вернуть внезапность проверки, и мы в этом направлении будем выходить с предложениями. Ну а потом, как уже решат, вот так и будет. Фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ басгӕрстытӕ уагъд ӕрцӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕлхасгӕнджыты хъӕстыты фӕстиуӕгӕн дӕр. Здесь тоже мы наблюдаем следующее, что не всегда, значит, потребитель обращается к нам. Это здесь играет опять же наш менталитет. Мы внеплановые проверки проводим на основании письменных обращений. Фӕлхасгӕнджытӕн ис закъонон бартӕ, ӕрмӕст сӕ хъӕуы раст ӕмбарын. Базайрӕгты гъӕды ӕмӕ фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл хайады кусджытӕ та алы хатт дӕр цӕттӕ сты фӕлхасгӕнджытӕй алкӕй хъастмӕ дӕр ӕмбӕлон хъусдард аздахынмӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут аналитикон алӕвӕрд постскриптуммӕ. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.